fiafi e le tātou mafuta I foi I le alofa maleanga le leo le tātou atua whape ona ta I mailutu soifua ia malo na yola I le amatanga fi au mga aluenga le deiva yaso le tātou whianga o le tātou whainga malanga ia whaaftai foi I le atua ia ona o le launga ina o lana upu e tutono so se fata whaitaulanga le nei yaso ia wa via fo se fa manuanga I lau Savavalinga ia malau no I Savavalinga fa fo ia I le vi inga I le atua fa malo ia te outou malo le folau fa malo fo au na le atua na launga ina lana upu le nei yaso malo le fai o le faiva te tonu o fa amalia ina fo I le finangalo le atua e ala I le tātou wola sa ili ia wa fo I le fafanga ina ma le longolongo puia li fo I se tātou watunu I le fa atua ia ma upo le afiongo pa ia le atua ona e tupu le whaatua I le taulongolongo o le taulongolongo le ia fionga pa ia le atua I le nei afiafi tātou huo le tātou tatalo ina e fo le se upu wha mahalosi le tātou Savavalinga wha leanganga mo I tātou I le nei fo I aso sa le tuola mātou te mavi ia la ua fio mātou te awhialo mamalu o lo pa ia lava lo suafa o Yesu Keriso le tuo Abrahamo le tuo Isaako ma le tuo Iakopo mātou te whamanuina lo suafa te talo ia te oe te mai lau whaunga o le poto ma le hata mai vai tonuina lau ua fionga whamanuia le whaalongo lau whanau le neia fiafi ono le suafa o Yesu Keriso wa ole ma wala au tuwai nei amene ma amene ma amene Via le tua, te tonu o loo manuia lau whainga malanga ia ma lo wola sa ili I le afionga pa ia fo I le tua wha peona maua I oe le nei fo I malosi o tātou maua le nei taimi ia I le tātou whainga malanga wha leanganga ia ono o le taita inga o le tātou tapa au sili wha peona taita I melu tātou wola ai I le amatanga o whi au ma ngā ruenga o le reiva yaso o te fiososo atu I o taftafa Amene. Amen. E toi wha manatu ia te oe le upo le atua, ma toi taulongolongo ia te oe, ona e tele nisi o vaenga tā ua le fiongo pa ia le atua. Ai le ma whaino tātou se e se mai ma basics o tus pa ia ma le ta inga le anganga o le atua. I o lo wha peona fisosoani mai I tātou fo launga. Amen. I le nei asa, o te fiatara noa lava I vaenga tā ua nei o le tātou fo launga. Whamele mua te Salonia e lima. Ia ato ato na whaapa ia ina o outou e le atua lava e ona le manuia. Ia tausia lava lo outou wanganga atoa uma I le male loto atoa male tino. Ia le mawha matau ina ia le matau leanga ina I le afio mai o le tātou wali o Yesu Keriso. O le vaenga leo le tangata po le vaenga atoa leo le tangata na fausia e le atua. Ua whanau fauina o tātou wanganga. Le anganga le whamarwhetalainga Yesu mo I lātou o e tapua I a te ia tapua I mai le anganga ma le whaamaoni. O le vaenga leo lo tangata po o le vaenga leo lo o le fausia ina o e le tangata po le tangata fau e te tapua I le atua. So se isi ala e tapua I le atua, whamele upa tuspa I e te tapua I mai le vaenga leo lo tangata, your being o le anganga, your spirit. O oi o le anganga e whailo mafaufau po le loto e te nofo lai tutonu o lo tino. Amen. O le vaenga lo na lua, o le, e fio o stara no le neia fiafi, o lo loto, ia o le loto la e tolu o na vaenga. O le loto le la vea I tutonu le mafaufau, la vea I tutonu o whaalongona lo loto po your emotions, la vea I tutonu I nā malea ma o whaalongona po your feelings. For your mind, your emotions and your feelings. O le vaenga lea po o le vaenga na e tolu I tutonu o le loto le tangata po le mafaufau o I la le whai e whiliwhilinga le tangata. Amen. Ma le tino loa la. O le tino o le si vaenga leo le tangata. Amen. E tele whinau ngā nisi o tangata I le vaenga le mtaha upu lea whaapea I le heise anganga I tutonu o le tangata. Ia mai, se tasi o mtaha upu o lo o whete e nai fo ia o onga le tuspa ia. Ai, ese le lo loto a fionga pa ia le atua. Ino, aua nei tauna ona tātou wa aise mtaha upu e tasi o le tuspa ia. Ona
ona fausia i leo se o nga atoa e unoa ma le vaai atoa lava, po le ale mea lai tala noa mai eile, po le ale moli mau au na le atua mai kinese tau le whaalinga i le mata upu. Amene. O le mata upu lea, a tātou whaitau i le tusi lea ua maliu mose, whamai le upa le tusi pa i le whenga tuwai ua maliu mose ma ua tanu mia e le atua i le vau. O le talana le tusi pa ia, whamai o mose ua maliu. Ai o mai le tala le tusi pa ia i le mātai o le sifunu le fitu, whamai le tala le whai upa e tonu. Whamai le whai upa lunga le maunga le tātou tanora teimere anapongi. Whamai ona li ua i lea o ia i o lātou luma, ua pupula mai ona whafonga e peo le la, ua sisina mai fo i ona ofu e peo le malamalama. Whamai le whai upa e tonu, whaauta fo i, ua whaali mai mose ma e lia ia i lātou, ua lātou whetau tala hai mai ia. O aila lena lua ai lunga le maunga, o mose, o lona winga, o le anganga o mose na lua e. Ele ia lua e mose le tino ele e pala. O nei, o le upo tuspa ia whamai o Yesu na mua i tū mai na ye uoti, ele o mose na mua i tū mai na ye uoti. Ia male tele o upo le fiong pa ia le tua tonu tu se fata o tonu tu se yopo tu se whailaunga, lai whamai ai a oti le tangata o na alula i o le anganga. Fo i le anganga i le atua o la le tanotus pa ia i le anganga o tangata. Amen. O le anganga la le tanotus pa ia o le anganga fo. A new man in Christ. Tua i le lua ko ni tono mta upe lima foi upue e se fuluma le fitu. Foi mai ole nei a fai o ya ke riso se tasi o le tangata fo ia ua mawai mea tuai, whaauta ua whaafauina mea uma. O le tangata la le ia ke riso, o lai tala noa i le anganga. Le tangata faurea po le tangata lea na whanau ia ke riso. O lou anganga la na whanau fauina, ele ito e whanau lou mafaufau mo lou tino. Mana tua ele ito e whanau lou loto. Amene. Ele ito e whanau fauina lou loto, sa whanau fauina lou wanganga, o lou loto la ele i whanau fo i lou tino. Miele na a whaina e whaolaina pena e talia Yesu e lanu ena lo ulu, e umai whana e talia ina Yesu e lanu ena lo ulu. Amene. Excuse me, ele i suia le tino oe, a fai fo ina e whanau o se tangata pahe e umai fo lava na e talia Yesu o la lava te pahe. Ia o po te whanau te talia Yesu o se tangata la poa e umai fo te la poa ele isuia la lo tino. E o fo ilo mafaufau ele isuia lo mafaufau ina ua e talia Yesu. O le tasi la leo whaafita auri tele i tutono o Savavalinga whaaleanganga o nei leo malama le tangata o aia ma vai ia. Ai wa umana vai le tuspa ia, fa mai le tusi da te Salonia le na tatou tala noa nei mo te Salonia lima fa upe lua to tatou te fo ia fa mai. Ia ato ona fa pa ia ina o outou ele atua lava e ona le manuia, ia tausia lava lo outou wanganga, atoa male loto, atoa male tino, ia le mata uleanga ina ile fio mai o tatou o Yesu Keriso. E tolu vaenga ia mana o le tuspa ia e whaapa ia ina uma. Mea mua o oio lea nganga o le tangata fau. A o lea la e tātou te tau mawhai ia na i o tātou wa ngā lulua e lisi vaenga e lua lea. Tātou atu tusia kalatia. Amen. O loua nganga la, e whawhanga loua nganga i le upua lea tua. Whamere kalatia e lima, whai upa sifulu mareiwa, wha solo i lalo. Foi mai, ua iloa tino fo i ngā luenga le tino o mea whaape nei, o le mulilua, o le whaitaanga, o le amioleanga, o le mātāitu, o le ifo i tupua, o le whaitonga fiti whaataula itu, o le wheitangai, o le whemisai, o le losi vale, o le lotoa, o le whinau vale, o le whewaivaia inga, o māseinga, o le mataua, o le fasioti tangata, o le onanga, o le poula,
ma mea whaapena, o te mua i tau atu nei i a te outou, pei ona o whai atu mua ana mua, o e whaia mea whaapena e le whaile mālo le atua mō lātou tofi. E whaisi o vaenga i e tala noa me le tuspa ia i o lewa tala noa mai lau tino, ma ese le anganga si tātou tanoa muli muli ai. Ono le fe auta ua mo i tātou Savavali i le anganga, faasatauro i le tino, faafouina o tātou mafaufau. Savavali i le anganga, ia pe faafou o tātou mafaufau, ma faasatauro i tuinanauga o le tātou tino. O te mana o ia te oe, ave lau va ai i vaenga nei, o lou tino, o lātou tuinanauga nei, ma o le tuinanauga nei, e nofo ai lou tino, e le aru ese. E le o fai mai le tuspa ia e a fo ino le mea. A e sa vali le anganga o no e seila i o mea i o lea. Tu ina naungo le tino. Haleluia. O i le na utala noa i le vaenga fo i leo le fufulu mai tu tonu o tātou ma faa ma mahina i tātou. Ma faa to i lalo o tātou tu ina naunga. Amene. Haleluia. Faa to i lalo tu ina naunga ma vai vainga o tātou tangata. O ngā luenga la ia le tino. Sa ufa o ngā hina le whaata inga o le taifau. O le taifau o lona nā tura o le ou. E ou wale nā tura o le taifau so se maile asi tu lou e whanau mai po se taifau lava. Pe ke alu i Amerika po fia lava le kungu e ke alu i malako ka ifau. E ou lava le taifau. E wha pe nā fo ila lou tino lea o lou tino lea. O le tangata tu waila. Le tangata le ta ua i, le wha mai ua i loa tino fo i ngā luenga le tino, o mea wha pene, o le muri lua, tau te i loa e fiu le tangata e whai mai o la wha pa ia ina, e iai lava langona le i tonu ia te ia. Amene. E iai lava le taimi e ono a fia i lau wa ai se tamaitai. Amene. A e le wha e tete e ono o i langona ia te oi. Muli lua i lo loto. O le mea fo i le tele fo i nā awhia ai ia au nā lea tua, to seisi se perofeta, o ai lava ka ngaka wha ui nā lea tua, e kele ngā pā ui le vālea, o le muli lua. E a tonu e le i wha atau nu uina, a e muli lua o la tau loto. E māfua mai ono le tangata tuwai, o le tuina naunga le tangata tuwai. Lea lai to tonu o le tangata, foi mai la ia, o le faita anga, o le ami o le anga, o le matahitu, o le ifo i tupua, o le faitonga fiti whaatau la haitu, o mea umala ia, o mo meo afo i, o tu ina naunga ia o le tino, po le tangata tuai i o sou. E mana o mia la, le fai o se fainga. Ke umatato e fo i mai e le i whanau fo wina la lo tino. Le lava i tu ina naunga i tono lo tino. Tato atu le tusia a Roma alo na mata upu e se funuma le lua. Whamerita la Paulo o le nei le au soe o te ai o yatu ya te o tau ono le alofa muti vale o le atua i o tau tu ina atua o tau tino i le atua o le taulanga ola ma le paia ma le malie o le mea lea e tatau wai ono o tau whaia. Aua fo i tau te a mio whaatasi ma le nei lalo langi ai peitai ia li liuina i le toe fuata ina o tau loto, ina ia o tau su e pese a le fina ngalo o le atua o mea ua le lei ma le malie ma le ato atoa. I le whaaperetania o loo whai mai, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Renewing your mind. Amen. Faafouina lo mafaufau. O le auwala lea po o le ki lea e transformina o e pesuia lo tangata. E iai la winga o le lalolangi, o le tala noa Paulo i le tusi a Roma le, o le tala noa i tangata ua whaaolaina, o tangata fau i a keriso, o tangata o le aupa ia, a ele whaitau le Roma mua la e tusi Paulo le aupa ia, o tangata nei o tangata lo lotu. O tangata ua whanau o la tau wanganga peitai, o la lava e tuai le mafaufau,
O la lava e ola I winga tuai ma le olanga tuai. Ona o lātou mafaufau. O la lava e winga whaatasi matangata o le lalolangi. Na whanau la le anganga. A ele isui ai le mafaufau o le tangata. Amene. E a ola ina whaafau o tātou mafaufau. Whamane tu se iako polo na mata upu mua mua. Whai upu e luas furu martasi. Whai mai. O lea foi ia la foa i ai mea ele elea. Uma maleleanga e sili sili. Ia talia ma le wha maulalo le upu ua totoina o lea e mawhai ai o na whaaolaina o outou wanganga. O le upu anganga le I ono le tuspa ia Samoa o lai whela foa I le whaonga ina o le anganga ma le loto ma le mafaufau. O lai whela foa I le whaonga ina o le upu lea. Ai o le upu lea o le o wha liu ma I anganga. O le upu, o lai wha liu ma I le upu sou li tutonu o le tuspa ia po le tangata tuai po o lea. Po le mafaufau. Amine. Foi mai. Therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness and receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. If you look into the scriptures, ile scripture lea, e falling o le tala no foi ia Iakopo I tangata whaolaina ua ola o lātou wanganga peitai e le ilavea ia o lātou souls po o lātou wa mafaufau. Ele ilavea ia o lātou emotions, mo lātou feelings, mo lātou mind. Ele ilavea ia. Lea lai wha maritala tuspa ia I. Wha mai, therefore lay aside all filthiness and overflow of wickedness and receive with meekness the implanted word which is able to save your souls. Alaua umana save le anganga. These are Christians. O laua ola le anganga peitai ele I savinga lea le soul po o le tangata tuai. O la lava mafaufau le mafaufau tuai. Lea lai manao ia le fortustala I po o Iakopo I e tau tangata e tatau ona receive le upo le tua pa luka e hia. Ai vaaina I le awala o le ale awala e talia I le upo le tua foi mai ia talia ma le faa maulalo le upu wa totoina. There is a way for you to receive the word with meekness. E te talia le upo le atua ma le loto mawalalo, ma le faa mawalalo. O ina loa e mawhai ai ona lavea ina lou mafaufau. Amen. E mawhai ai ona lavea ina lou mafaufau. Receive with meekness. E la vea ina ai lo mafaufau, e sui ei foi lau Savavalinga, e sui ai o wala I lumo o le atua, I tutono le tusia salama o lona mataha upo e lua lima. Foi upo e iwa, foi maritala le tuspa ia, e taita ina e ia o e anga malu I le wha masinonga, na te o mai foi I e anga malu I lona ala. Amen. Praise God. The humble, he guides in justice, and the humble he teaches his way. A ona ina e wha mawalalo I le atua, e taita ina o e le atua I ona ala o le amiotonu. So if you receive his word with meekness, ona tangola I o le atua taita I o wala. For mai le uportuspa ia, the step of the righteous is ordered by the Lord. E taita ina I le atua peth, e tango le atua taita I ala o le tangata amiotonu. Amen. A e wha mawalalo lai lumo le atua matalia lana upu ma le loto mawalalo. O le tala na tuspa ia. Talia ma le loto mawalalo. Lana upu. Amen. Ona taita ina la ia e le atua o ila na amiotonu. E ke fiu e ke alu ila e su ele amio kongo le akua e ke le maua se I longa e ka I o ele atua ila na amiotonu. Fatua e maua le amiotonu o le atua. Pea e whaatanga ina le anganga o le atua e tai oe I lana amiotonu because o ia na te ilone me e tonu. Na tai le oe le atua I lana amiotonu. Ai ue te whaia I lou malosi. Whai le fisosoani mai o le anganga pa ia. Hallelujah. Ele tusi le kalatia le e lima tatu e fo iai.
Whamele upatus pa ia a wale au soe, ua vala awina outou I le saolotonga, tau lava ina nei a vea le saolotonga matonga fiti a le tino, a ia outou au auna le tasi I le alofa. For you, brethren, have been called to liberty, only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. Through love serve one another. A le tala noa tu spa ia I, whamaie awana I a vea lau saolotonga, matonga fiti a le tino. Amene. Whamaile, a whaupasumar wha, a wā ua ato atoa le tūla whono umalava I le upu e tasi, o le nei ia e alofa atu I le lua te tua oi, ia pei o oe lava I ato oe, ai a whai tau te wheu tai, ma whe ai nai, ia outou ina nei wha umatia outou I ato outou. O te whai atu, ia outou Savavali I la le anganga, ona le whaia le outou o le tuinanauga o le tino. Whai mai le whai upas fulma le ono, o te whai atu ia outou Savavali I la le anganga, ona le whaia lea e outou o le tuinanauga o le tino. E le o whai mai le tuspa ia a Savavali le anganga, ona disapia ila ia pe o ese ai tuinanauga o le tino. Amene. Mea le na ea laina tala noa le tuspa ia e faasatauro tuinanauga o lo tino. Whai mai e oti le aso whai soo. Whai mai le tala paulo o te faatonu I lo tino. Tau te ilo le mafua anga le a laina oti le tino, whai mai le tuspa ia e oti le tino ono le anga sala. E o mai lava pe o le a lava le te io ona e toia ina se tulou. Vala au mai le atua, e ala no oti le tino lea, ono le tino lea o lae nofo ai le muli lua, nofo ai le whaita anga, nofo ai le hita, I la o tuinanauga o tātou tino la lava iai. O lea lava lai tu tonu ia te tātou I vaenga nei. Aleluia. Fo mai no tala tuspa ia o te whai atu ia outou Savavali I la lea nganga, ona le whaia lea e outou o le tuinanauga o le tino. A o nei na tau Savavali I le anganga, o no tau le whaia leo tuinanauga o le tino. O I lo le ele fe au le fi avatu mo I tātou Savavali I le anganga. E tolu la vaenga o le tangata, o le anganga, o le mafaufau po le loto, ma le tino. O vaenga la I e tolu, o lea iei le tangata, I lo tangata tuai, sa muli pena taitaina oe e lo tino. O lea lava le me manao ai lo tino whaata itainga, a manao lo tino te muli lua, e muli ato ai lo mafaufau aduato I molo wanganga. E o e whaile muli lua. A manao oe I se me te manao se pepe manao se tangata I se me ngoi, excuse me, o le mana onga leanga o le tino, filifili le mafaufau o le aluenga oi, muli e toi maleanganga. Right? O lea lana taita ia o e le tangata tuai. Ina ua e talia Yesu a vea maali I mawhaaola, ua sui le taitai o lo tangata, ua taitai o e leanganga. Your spirit being. Le ui tutonu ia te oe. Ona muli la I o lo wanganga, I taitai o lo wanganga, filifili lo mafaufau, ona muli ei leo lo tino. O lo tino la whai merita la paulo, o te whaatonu I lo tino. O le anganga lau paulo, e whaatonu e le anganga o paulo lo na tino. Amen. E le teimi e ita ai paulo. E le teimi e le fia ai paulo. Au tau whai tau le tuspa ia, o le tele I o teimi na I la foi. Le merita la paulo te whaatonu I lo tino. O lona winga, e iai o tuinanauga I o le tino o paulo lai ai, la tango paulo control. A o paulo, o le tangata o lai Savavali I le anganga. Amen. Whaafewhea na whai e paulo le mea tau Savavali I le anganga.
Wa o tātou uma tātou te fia savavali le anganga. Whaafewhena savavali le anganga. Whai mai le upo le tuspa ia whai upusumal wha. A wa ato atoa le tūla fono umalava i le upo e tasi o le nei. Ia e alofa atu i le lua te tua o ia pei o e lava ia te oi. O le tūla fono lea le anganga o le alofa. Walk in love. A whaila e te fia savali i le anganga o le tūla fono le ia atonu e ilis kangaka. Lai whaapea la tau ai o le savali i le anganga. O te koinga savali fo i le malamar kai au, e ka kalor kai au, pray in tongue the whole day. Whaapea whaelua i maka kalor i nganga ese, o le mea ngā ka o le savali i le anganga, ese a langa lai alu le loku. E ilis kangaka whaapea ai o le savali i le anganga, le ala le tai au alu le lotu. Whamai loke alu le loku langa o le savali i le anganga. E les ka ngaka lai whaapea ngā ia o le savali le anganga, le whaitau o le tuspa ia, le whaikaula kuspa ia langa wa uke savali le anganga. Which is o vaenga na, it's part of the walk in the spirit of vaenga. But that doesn't mean you walk in the spirit. Amen. A tonu fo le te mata mal prokalame e whaapea langa wa uke savali le anganga o ke makamaka i prokalame. Mana o sina vaenga. Ai aona e loa, le a tonu ale mea ta o le savali i le anganga. Ona wa toa tele tangata ua muli i whailonga. Whaapea, wai, wako keriska ngaka, e wa ailo se loku e. O lai ko kupungi wavenga. Whaapea, o laua ko kupungi wavenga i ko kongo o se loku. Whaapea, mea o le wavenga le kupu i o. Kako wo ai, o lai ngā lue le anganga o le atua i o. Ko ke roe alang kupu vavenga isi loku ongo le ai o se whakuakua. Manum tu o vavenga e mo le ai mo ina ia whaatal tonu au le tal tonu. Ora ke la o kaime kupu i vavenga i ko kongo e kale sia ma mela ingei. E le ongo o te skulanga pa pikaso o le kari kongo ka ngakara i ko kongo no loku. Mela na ia ni tupu vavenga e whaatali tonu e tangata. Ora te le lau tangata wa muli mea nga. Wa muli i whailonga ma mea lofa le nganga pa ia. A o Paulo le whaia le tala le, o le tangata o le ta ina le anganga o le atu, tatua fuala le tusi le a Paulo i le mua koe ni tolo na mata upu mua, o le tusi le a Paulo na tusi le kale sia koe ni to. Whamartala a Paulo i. Upe wha mai, o te whaafetai atu i lo uatua e le au noa, ona o outou, a wā o le alofa tu no le atua ua foa ina mai ia te outou ia ke riso Yesu, ina ua whaatamau a inga ina outou e ia i mea i le upu umalava ma le poto. Whamaila ia whaapei ona whaamau nia le moli mau ia ke riso ia te outou, o lea ua outou le matiti vai se mea alofa e tasi, o loo whaatalitali outou i le whaalinga o loo tātou wali o Yesu Keriso. Whai mai le tala le tuspa ia le tala Paulo le ekalisia Korinito. Whai mai o laia te ilatou uma le poto ma le iloa uma. Whai mai fo ila ia, ele o lawa whaamautu ia te ilatou po whaapeona whaamaunia le moni mau o Keriso, o laia ngalue ele mana o le anganga pa ia. Toi whai mai le tala Paulo whai upo e fitu, whai mai le aise me e tasi o matiti vale e kalesi e Korinito. O laua iai, a kuanga i mea kau launga, ma kuale le ia launga ka ngaka o le kalesi e Korinito, e iloa mea lilo, iloa whaalinga, e o fo i vavenga, lai la tu te wha malolo, ma i ma wha atututanga ta whioti, ona whai mai le aise mea e tasi o matiti vale e kalesi e Korinito. O lai wha tamau a inga ina le e kalesi e i mea alofa le anganga pa ia. O la lai whaonga ina. Is that mean o lai Savavali rea nganga? Ona ne i te iwa e whaapea o ngai kelengi ka ngaka whaapea o le loku ngai ke loku ai e makua ia. Ngā lua i lea nganga o le tua. That doesn't mean o ngai walk in the spirit. Pe ke whaalongolongo fo i kako la unga mar kako o onga whaapea o langa lai walk in the spirit. Le ai ele o vea le whaamatala ino le upo le atua e whaapea ai o lai Savavali le nganga ono le mea le wata ita ia seina ai le toa tele ona e whaapea ona o ma la unga le upo le atua that's pisa saina na o lai Savavali ka ngaka la malea ma lai Savavali le nganga tangata la
Le ai. E le o se whailonga o le whaonga ino oe, po lo wha malolo mai, that doesn't mean o oe na ea, o nai te savali le anganga. Wha ape nā fo ila le tusi le kalesi le koinito, o lea na tusi ei Paulo, o mea umai le tupi a te o tau, tato o fora le kusi a Paulo, man tuara tusi koinito. E le o ni tusi wha ape na mai na vae fo ilele. Tusa na vae le tusi koinito e le au su al tusi pa ia, na vae fai wha mata upu. A le kusia koringi ko e kasi ar kusia Paulo man ka upu mua kau. It's a one whole letter. O lea na tusi Paulo i le amatanga o lana tusi fai mai. Mo wha mea alo whaina o tau o le poko uma le leile la unga le leile malamarama le kuspa ia o mea uma. Ai o mele tusi Paulo le mata upu tolu. A e fai tau mai a ono le skipi tato fai tau. I le mata upu tolu fai upu mua. Wha alongo fo le tala Paulo. O a u foi. Le au soi, le tala noe le ekalesia le kele le mea alofa. Le ekalesia le popoko e la unga, ma popoko e vai kuspa ia le kalangoa i Paulo foi mai. O au foi le au soi, no ou le mawhaia o na tautala atu ia te ou tau wha a pei o e wha le anganga. Ai pei tai pei o e wha le tino, pei o tama mea ia ke riso. O le e lai tele le mea alofa la iai o lai la to te wha malolo mai o lai tau tala ngana ese o lai iai uma mea alofa le eise mea alofa le ngang pa i o makiwa le ka le sia lea ai wha marika la Paulo e wha le king e afoi e le mawhinga kala ngoa inga ngaka wha le anganga e le wha apea o le kelo ngi wawenga o kupu kong se loku ngai wha apea la i o le anga spiritual le waenga la le e sau wale atua i e lona sovereignty e sau e wha whiloa i ona tangata fa malolo tangata ele ima se mea fai fe au nga fai ai ma me ngisa ka fai no fai ai le atua ia. Amen in some meeting. E isi fono tanga e sa wale atua ia ono le alofo le atua i tangata. Amen. O le fo ile tupu va venga. That doesn't mean o esa vali le nganga. Ngi ke wa e fa ape to tono le lotu na te iai o le kupu ai va venga o la o le mele le kupu o ka se kupu le mako e kalesia na e fa ape la ia o yo le mako sa vali le nganga no e le fa ape o mea na tupu to tono tal tonunga ma me alofa o fa me alofa ina se fa fe au po ia po au le fa ape o loa o le tuspa ia that doesn't mean o le te sa vali le nganga ono o i e tele ina whaase se ina i tangata. Ona muli e rola i o tangata. Amen. Whaafewhea na sa vali le anganga. Amen. Whaafewhea o no tātou Savavali i le anganga. Tau te loa i a Paulo. O la o ngale a Paulo la e a o i tono le tuspa ia. Tala noa Paulo i e wha mamafa e Paulo le savali le anganga ma faasatauro i rona tino. Kei mai le wha upanua sifu malua. A o le fua o le anganga, o le alofa, o le oli, o le file mu, o le onosai, o le mata alofa, o le anga le lei, o le wha maoni. O le anga malu, malele ngā o ia, e le whaatu la fonoina mea whaapena. A e sa vali le anganga, o i e te iloa i le tangata e sa vali le anganga, mea mua o le alofa ua o tele umai mea uma. Tu la fono uma, lai to tonu o le alofa, sa vali i le alofa. E mawhaina e wha malolo mai, e mawhai ona e whaia vāvenga, ai le aiso walofa whamarika la Paulo, e mawhai whainga e la haunga, e peia o ka longe e rale a sasa e le o kele makua le ese mei konge o. Pesu sunuina fo i lau tino, mo se isi tangata, ai a le aiso walofa e mai mau a koa. E te whai taulanga fo i le atua e te alu e ave lau taulanga i le atua, a whai e le o iaiso walofa i le atua, ma i maulau kupe. E le aima se ngolo a veo lau kupe ngai le loku, mo lau kango ki ai. Same thing. Le aima se mangui o e maua mai ai. So se tupe te ave le e kalesia a whai e le e te le o whai e lungo le wha atua tua ma le alofa,
Ono le tangata savali le atua e alofa. Si le lo kango kia ilo kupe leima se senga. E te le o manuia ai. Amen. O le kele yo vangal kuspo ia kala ngo mai e foi ma loto atoa. Mai lo loto. O le foa ile ngai fia ile atua. Chia fukiva. O ha uma mea pe ke u farisa o mea uma afai te le o faia ile alofa. O lo savali la ile alofa. O le alofa le tanotus pa ia o le alofa ile se tua oi. Amen. Ele o le alofa fo ile ke alofa inga ua au mai se mea ya ke oi. Ke alofa nga o kangaka ea. E o aku e wha maalosi ya ke oi ma kangaka o lai maua tuwai mea. Ele o le alofa na le tanotus pa ia i. Ele o koe ngā alofa fo ile a o kangaka e mau mea kukonga. E kaunga ia tweet le lei. A wakangaka e le engi mea nga e le yango le iai kangaka nga. Ele o se alofa mea nga. Mea nga ka o wha fōringa. Ia, mea ngā ka ur whaafolinga ia ma ole anga na winga. Ia, wai, tuso le tupu tu tonu lea. Le tupu tu tonu le tino ke riso. Right? Hallelujah. Le tupu tino ke riso. I nou le vainga fo, le e fōlinga e whaatanga whai le alofa. E alofa e ave se mea ina ia maua mai se mea. O le alofa fo le ofesoso ani. E mā kele ai ia mō mea o whainga o mea sā mō, ma liwa sā mō i kere ngā whai, E waku fo le sosoangi, ai umanga kali mele a inga fo mai sewa, ai ngā waku le koru wafe le mako kupe, e vai le maka pea o le a inga. Sewa a inga o le ngia lua se launga koe fo i mai. Ale ale winga ngā lenga oe ave le sosoangi, ele o se alofa ngā mea, whamea o le si i alofa, ele o si i alofa le fasio ngaka. Pe atu o i se si tu. Ele o whaia lai lunga o se alofa whama, le oe o si le a inga ngika. Le ai ele o whaia se alofa lai whaile mata pea. Ele that doesn't mean o lai alo lofa. Waka wa ai fo inga ile whaaki ngonga o mea, kake alofa ingai a inga e whaia lako maliu. Whea kui fo. E wheo lolo aku mea o aku makangaka. I mea e whai mai. E manga oa, e whōringa fo ile ko e whai kala, mai se aku la whali. Ia si kulau ia la au. Ai fo i si makai o maka mai. Wha manguia le tua ia, oi. Ai alo me le vaenga le mak pepea. A whai o tō fia o le atua o se matai, ma whai le atua, e wha masino o le atua i le aso e te whai. Wa o le whainga ngai makai o mea lengei. E be ka ngofi whai wha apolo kiki le whai ngoma. E whai si ainga, fo i wha apolo ngai ainga o koe ke leo o si ainga. Ia su e man makai o le ainga e whai. Laku lo makai o le ainga. Le wa kele fonga oi mali o ke mai ka war mele. E aku makai. Kusa ki nganga va e ku makai I ku vo ile le sing ora e kele mele I ku ai manga o ai ia ko fa ka mingi ska ko pusa apa ia mai si mele ngi ale manga o nga ia uma I fo le mali e kele ngi me ko koe se I kai se I ke winga ia ma fa inga ia. O ke ol poro kiki nga ko inga nga le au fai ka va I kai la so vo ile wai ka ke muli fo ko fa pesole. E ka ke fiu, e fai fiu le ainga e fai aku, ale kele mei koe, mai se amai ngisi me, ale manga o nga ia uma I fo le maliu, la fu e kele me koe se I. E o tele lao me fa pea, lau kalango I me lai tupu leanga nu. Ia kako alo e fu I kako ia, pe a fai o ao ngā I fu se matai o mai moa mai nei taimi. Amen. E le aso e fa msingo I ngai, oi he. E le aso e te tua I lumo le atua. O le ami o fa pio, o le mata pea o mea uma, e le o se mea le lei. O ngā luenga le tino. O mea na e oti ai le tangata. Ai sea, it doesn't mean o lai ke alofa. O ngā luenga uma fo ila te whaia. Aua e te whaia lava nisi mea. O lesi vaenga o le oli. Amen. Fua I o le anganga o le oli. Fia. Te ke laku ko kongo le loku e oli. Ma ia e punga le oli. O lesi kanga ka o le wha ia. O fai mako mafukanga le sanke ngi. Faku ai fai ke lo ke fa au ngi e koe piko me luma I alu e piko I kua se I ke alo fa nga e koe saule I luma. Langa ke fa alave I la unga pe asau ke la unga kunga rake pa pengi me yo nguku piko I luma. Alu la piko I kua se I ke alo lo fa ia nga e koe saule I luma pe a or ke mia. Langa ke saulu ma I ke fa alave la unga pe la unga o la ke fia kalango. O lau ke fia karangoa kule upo le atua uwa aia kunga. E pe wha lave lo wha uke lo o le mea ngā le si me piko si nga wha lave I la unga whaife au. O le lakua ngai whaife au ma le oli mai le atua I la unga. Ai o kunga I e ka le sia pe pupula me wha pengika.
Ngā wha waka ngaka le whaiwhea. Te lo le si mea inosia na i luma o le atua o le mataita o le wha Ia. Leise oli to tono tangata. O whea kura elu mako mafukanga. Hei. Vai o ke miko ke o mai ngai ke iloa ngai sisi ki fia wha ngai ki wha Ia ualangi e piko mai luma o kako wharsa. E piko i kua. Se i ke au issues mau problems ngi. Ia e koe sau whare ki piko mai luma. E u ke wha lave ke mo la unga. Amen. I wa le si mea le wha lave ngi la unga. Ka ke alofa ngai whaiwhi au pea koe whaila ko la unga. Le ai o se oli o ka ngaka. E leo yeisa ngau e receive. O le issues umarisi ka ngaka. O aso lai tele no MC vo ile leile. Ai tele whaiwhi au nga. Amen. Game ngau ke le whaiwhi au. Ma sangia ngo oro MC vo le aso whaini events vo ile mai o ke la ko ke. Whaia o ma MC o le aso. E la le se so olo ke MC le vai fa mo fo le si vai nga invite ia. O kala mo ia soli. Ka ke ku me fo le lunga me. Ka ke va inga mo so pupula ka ngaka soli. Ka ke mau ia le pupula soli. Ka ke mau ia le pupula ka ngaka o fali ro fa kuse fa mole. Au leanga foi au leanga aka. O vai nga kunga. Wa kau ka die me ka ngaka. O le au leanga yo ka ngaka pe afa ngi. E nga ka die o fa kuse va ile ko au le lei. E ser ko au le lei pe ako mata ata. Ha o ko fa so lo ko au leanga yo so. Wan mea mongi nga po le a lava lo au le lei. A e fa ele ai a sisi piko e siringa au leanga pe o e pe a feke fa Ai maka aka ngei ele ai ma sisi piko e siringa au le lei aku ngai lo oi. Amen. O oe e ke sidi aku lo au le lei ka ilo se au le lei au ki langi masavai. A o oe ale au le lei le ngei an lalangi. So mata ata. Yeile oli o le ali ilo roto. Amen. O le sika ngaka inga ele ai se file mu e faa Ia wa o fa nga fo le a wanu pe no fatu o ke le me fo na vala au lie o ke MC e fa pe na fo le o ske mi ka ke laku ka ke fiwa ka ku le ia ku se polo kalami so lo ngofo ngaka o le fa le ai ma se oli o la ku la ia kam fa yesui a vese o si la ika o si fia o si ka die pulele o pe ke ika ia ai malia yo lo loko le ai le it's not about you. You know, we want to enjoy ourselves too. Amen. You love matara tu spa yo lango matele anga li swa u ato. O langa e koyaru a maka ku ngei a e koyaru ko loku malia lo finangalo. Au e koe fa u piko inuma. Maka aka fu dele mai kilo sea e ke fiso soangi la fu e fiso soangi fa fe au wa kilinga fia la unga fa fe au vai mela ka. Ai fa le mia se kaimi ai fa mat fa fe au la tato I format talo fa la unga fa fe au sea ele o fia tala no fo ile tua pe a fa ele o yai so loto e te talia. Amen. File mu Savavali le file mu le te fa ia to le ala o file mu o lo loto ele o se file mu fo le fa pe ke lo le le malestra ngaka. No o le peace le tano I o file mu o lo loto o le fua mai tonu o lo loto o le nganga. Amen. Savavali o fia lava a yeise mete mna o ile o yeise file mu pe ke pole lo loko a we ke fai yeise o na ile o yeise peace. Ai a fai se fai unga ke fa longo kunga le file mu o lo loto peace na muli lo ia. Savavali le file mu o le atua. Amen. E ile sia li inga ngal mako mafukanga nga sa ho nga ka ula malanga mission ko lua yo ila loi a Hastings. Uma nga fai la ka avale uma nga fai sa ungi la alu la ka avale e fa longo kunga ole ai se file mu I longo loko ile o se file mu longo loko e o lo Hastings fa pe pula me ole se file ile o se file mu lang ka avale and yet wo uma nga ave ka avale ave fai le sua u fai siaki pa uma nga fai o le la o ke me o ai uma kwale ai se file mu longo loko ka avale ko oso lo ka avale halu ro ko ave le insinia ka avale la kua avele insingia langelo mala insingia ko siaki nganginga la mamma marswa ke leo le mea la fa le kon ia kangolo le ile fo insingia ko fai fai marswa nganga nga fai ole mea nga fai no mala inkia now you can go with peace eva aile saulo kamanga
wa lungi lang ka vale wo malako a ingeno la wo makwa o mar file mo sea ke lo le menga ke nang fa ko le tu ya ki o le file mu ki ai fa no ke se file mu ko sia ki pola le menga ngai ma fu ai wa anga o ngir ka vale no mo to wei alanga kom faile tu ai communicate mai le file mu ta umal tangata le ile menga le usa o le communicate mai le tu walk in peace file mu o lo loto fai uma lava te fai kusa lava pe popular pe famous o le lava le mea te rore to atele o tangata e muli o le keimia e kupu ise mea muli mo ikangaka te rore tasina o mea o wa ina ya uia au ke muli le mea muli ile crowd fa pera ngala ko kele kangaka a popular nga e alu ila ia kusa pe popular po le lava au le muli ai no fo va ai le mea na tonu o lo loto lai tai mai le nganga o le atua. Amene. Savali le file mu. Savali le ono sai. Long suffering. Amene. Long suffering eke ongo sai. E tutupu lava whainga tāmati ngā i lo wolanga. Ai te ono sai lava. O le ono sai. Suffer long suffering. E o ai le atua o lai ongo sai. Ia a kongo lau ongo sai. Le alma kua lau soifu. Yo a ule fatu tolu fuma le ono tausanga. Le la tolu fuma le fitu. Vai leo ke lai kiki I'm Luke 21 right? So anyways, tolu fuma le ono. Tusana le tolu fuma le ono tausanga. O lo ongo sai. Ia o le afo le makua lau soifu. O le makua nga o lau ongo sai. Amene. A o le atua. Maia ia a kamu ma eva o mar kemingei. O la lava ongo sai le atua. Long suffering. Si dia kulanga safa le atua ile ongo sa ia ka ko makako amio mar fai ka anga maleleanga lolangi. Nga lo a inga nga ke ongo sa i ole atua lai ongo sa i lolangi a ko ha. So even God lai ono sai long suffering. Amen. Savali le ono sa. Amen. Savali ono sai. O le isi vaenga e te iloa iles e savali ile nganga. Mata alofa kindness. Amen. Sen mata alofa. Amen. E le tala fo le ole feilo inga mua le lau fonga fia. Amen. Ke lor ke me ke wako i kon se fale o loa. Lau fonga fia ke laku kon fale o loa la e smile ma fa ka o loa la e atamia mai le oli fia. Ole anga le lei. Lau fonga fia e loa yo wanga la e fa ali atu. Amen. Wai lei ma se fia kalango se fa ia e savali mata alofa anga lelei goodness fa maoni faithfulness e te iloa le tangata o lai savali le nganga ilona fa maoni tutonu le lotu fa maoni tutonu le ngaluenga fa maoni tutonu le a fo fea lava tutonu le ainga o fea lava le mea ia fa maoni te iloa le tangata o lai savali le nganga e savali le fa maoni to tele le fa malolo ma ye le fa maoni ko akele kangaka a fo ngole me o lai fai va venga makua ai ua makua le iloa lo fai se tangata ia me le ala no fetu aua le ta i se ina i tatou i me alofa gifts ia ia oe le anganga o le tua pau ai o mea ka ua i lau savalinga. Fa mai o whanau o le atua ia le anganga o le atua o la oe le anganga o le atua. Savali le alofa oli file mu ono sa imata alofa anga le lei wha maoni anga malu. Amene. Gentleness. Anga malu. Amene. Anga malu. O le isi vaenga o le lenga o ia self-control. Mea lea la ina tala noa ile mea lea ya tātou i o ngengi usida i lako plokalame wha ingo le anger management. Kama vo ia a whai e ovalo mai kaika, ngā ave leo ngā oe kau manage lo wika. Ke kango ia ngā mai fo leo au wala lau langi manage lo wika. Ai ole fuana ole nganga laia. A o nina ia e te iloa lava, wha alonga kaka maiki, o lau ko olua, o kongo lau e kalesia, ke iloa control o wika, ke iloa control au kala, ke iloa lau tala e masana whai. Aua nei e tali tonu ina lau whaiva pe a e hita. So se kaimia te hita ai, aua ke karikongu inga lau whaiva.
ona e le tupu le ami o tonu a le atua i le ita o le tangata. So a e ita la, o lau fautuanga mua ia te oe, au e te tautala. Just quiet silence. Pui oe mai le angasala, pui, you are controlling yourself. For mai e sili le toa na te pulea lona loto, na i loo le toa na te ea le olo. So o lou pulea lau le loto, I lou loto, you control yourself, o le vaaya le atua ia te oe, o oe e sili, ngai loo lea, ka ngaka la le fasio, ka ngaka la le faya mea kekele ma, tangata o lai mana o e whaakau nguu mea lai rongo loko, mai se ke manga o e whaini mea lai loko. Ti whako a malia, tangata tau I masui, ko a malia lau loko pe a kupu mea lea. Ko ke whaapea o ko ole a inga leo se a inga whakaakia le a inga ngi ko ke o mai whawhawhawhenga. Manga o alis ka ngaka kua musu fo ia e whaya inga. Control. Amene. Ia e tango ea, e control o wita. Ile kalatia e lima nei, kalatia e ono. Amene. Whaupe ono ana ile iwa, whai mai. A o le ua o ina I le upu ia tufa atu e ia mea le lei umalava I le ua o mai. Aua na I whaasese ina o tau e le ulangia le atua, awa o le mea e lulu ina e le tangata, o le mea lava le sele ina mai ai e ia. O se lulu I lalo na tino, e sele mai ai e ia I la le tino le mea e pala. A o se lulu I la le anganga, e sele mai ai e ia I la le anganga le ola e whaavavau. Aua ne I tātou whaapala I le ami o le lei, awa o na po e tatau wai tātou te sele mai ai pe a whai tātou te le whaavaivai. E tā ua la, loa, whamei e le ulangia le atua, a whai e te lulu I tuinanauga o le tino na e whai mai o le mulilua, o le whai taanga, o le whai atonga fiti whaatau la hitu, o mea umalava na e tala noa ai, o nanga, o le poula, po le siva I wharekalapu. Ma lai, ka ua kwa le poula ele oiloa e seisi, mea I e whai konga wharekalapu, ma mea nei, mea nata o poula o ngā luenga le tino, ele o se mea whaale anganga. Foi mai o vaenga nga, ele o sa upu, o le upu ale tuspa ia, ele e whaile maa lo le atua mō la tau. Kevin, whaamasingo mai mako, whai kau la lau kuspa ia, ele o whaamasingo oi Kevin, o le whai kau kuspa ia, amen. So o le la tano mai tuspa ia, ele ulangia la le atua, ele whaapea o lou ka ai kukongor wharkalapu. Right? E re whaapeo lou ka ai kongo wharkalapu ai a o nga e mga o mier whaamalolonga. Nga e saula I e whaile atua e whaamalolo mai oe. A o le tali o le atua a leke lulu I le tino. Right? A whainga e lulu I le tino. O le mele na e ala ina le tali le atua ma le tali le atua le tele o talo sanga nisi o tangata. Ona o lono o langa a toa o lai whaile whaitaanga. Ai a o loa ina mai. Nga saula ia kangi le atua. O le tali o le ale tali. O le oti, ai sea, ono lana lulu I le mea e pala. Ai a whaina e Savavali le anganga ai ke ua e mai, e ke ole atu I le atua, tali le atua I le ola, ai sea, ona fo I o lasa e lulu I le anganga. Amene. Sa o, whaitau se tasi o tustu singa, sunga Reverend Kelly, o ya Reverend Kenneth Hakins. Tasi le au na le atua le founder le Rainbow Bible School. Ila le aso na alu ai to lua fai au ni na mamai uma. O le kanisa uma fai au ni e lua. O Kenneth Hakins, you know, he was called a father of faith to tono America, around the 80s, in 1980s, il vai tau lea. Nanu la, tatalo ile atua, tangata fo ile, I think 3 times na taile la encounter ma le atua pia na vaaya Yesu, matala noa ma Yesu for more than an hour and 30 minutes. Faatolu na tala noa ma Yesu face to face. Telo nisi ona tau tinonga, I mea na whaina ona tutupu fo I whaonga ina o le tangata e ona fo ile fo I tangata le taimi na whaonga ina I le atua. E ira le aso na lua I te talo se tasi o whaife au. O whaife au la lea o le tangata fo ino le mea. Mo o le kānesa. Lulua ta talo ai. Ta talo ai malolo.
Mau ar ka ngesa fo ile le stage 4 lau to ya so fo I halu tatalo I malo lo fai fe au. Ai te iu o ile si few months later ai koe mai fo ai koe laku le si fo I tala fai fe au tutu so umare ma tutu o fai fe au ia ile tupulanga tala vou. Ai laku re kala o le fai fe au le la o la fo mau ar ka nesa. Same stage 4, same cancer. Diagnose ile mea la vetasi. Alu lo yaile ia fo la una le tua tatalo ai ele I malo lo ai oti sau lole ia keni fekin tano fo me walu sa ili le tua tatalo le ale me wa malo lo ile si fai fe au ai le malo lo le si fai fe au ai tango lo ia fo Yesu le tua faali ia o le fai fe au lena malo lo mua sa lulu ile anganga na Savavali ile alofa na sa walk in the spirit o le fai fe au lo na lua lena e tango fa malolo lena e tatalo ile I malolo e tango lai tango fasi lo na to lua e o ale keimi le ngai o fasi ava ia so o lala na lulu ile tino wa faila ma fa ala la ve ile tatalo a faila na e lulu ile anganga etea malolo ono le upertus pa ie sele le ola ai a fai e te lulu ile tino ma lia lo loto e fiu re kakalo a kevene luaku a le fa mawalalo a oe ilu mo le atua e sele oe le pala le me oti mai fa mai le tala le tuspa ia le tusia Roma ono na mta upo e valu walk in the spirit fa ta ua Savavali le anganga lau Savavalinga au te Savavali le tino o oe le ka ia oe le anganga ile koe ka ia oe skula fongo fa mai le fai upo e lima awa oe I la le tino e loto atu I la tou I mea a le tino a oe I la le anganga e loto I mea a le anganga awa o le loto I le tino o le oti lea a o le loto I la le anganga o le ola lea male manuia. Amen. Hallelujah. Praise God. For mai tala tu spa ia foi mai o le loto for mai awa o I la le tino o le loto atu lea e loto atu la to I mea le tino a o I la le anganga e loto atu I mea le anganga. Fa Britania foi mai for those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh. But those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. So ole mafaufau la o oe, le filifilia po o ai ea e te muni ai. Mo tangata faale tino o lai mafaufau I la tau I le muri lua, mafaufau le faita anga, lai mafaufau le ita, o le onanga, o le poula, o mea o mafaufau ngā le tangata faale tino. Canoli mind. Fai mai, for those who live according to the flesh, tangata lai ola I le tino, set their minds on the things of the flesh. La vai mafaufau I mea I o le tino. A o tangata ia fai mai, but those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. La lai mafaufau la tangata ia I le alofa. Amen. Ile afo ono sai fa pale pale. Lai mafaufau la to o la lai Savavali la to le fua o le anganga. Lai walk in love. La lai mafaufau they set their mind in love. So se teimi eva ai se me eva ai le alofa. Po le alavangi me ke whaia ai ale ai se alofa e mai mau. Love. Amen. Hallelujah. Foi mai le tala tuspa ia. Foi mai o e whaale tino. E mafaufau la tau I mea o le tino. O e whaale anganga. E loto atu I mea le anganga pe mafaufau I mea o le anganga. Fa mai la ia. Awa o le loto I la le tino o le oti lea. A o le loto I la le anganga o le ola lea. Ma le manuia fa peritania. For to be carnally minded is death. But to be spiritually minded is life and peace. A whaila o ngai ke lungolo moenga a laike mafaufau I mea I o ngā luenga le tino le tano e kalatia e lima.
a mata ma le foi upa sefulu ma le iva le lisi a faila o nae o paule na o le mea leite i lo mafaufau o ngā luenga la le tino mono tuinanauga ke le anga fafanga o sosi e le fafanga ina o lai fafanga mai lea me se le Hollywood mo meo ata o pornography lot of evil stuff online lai fafanga ina le tangata le tutonu o le tangata wa pongi sa ila lau va ai fa le nganga ai o le tangata fa le nganga foi mai e mafaufau I mea le nganga e mafaufau o a mea le nganga ia le mafaufau ai haleluya fa mahe atu ai tatu atu tasi tu le tusile kalatia lo mata upe lima o a mea le nganga le mafaufau le tangata ma le tali o le atua a o le fu o le nganga o le lofo le oli o le file mu o le ono sa o le mata lofo le anga le le o le fa maoni o le anga maluma le o malenga o ya ele fa atu la fonoina mea fa pena ele ise tu la fono o mea ia e spontaneous o mea tupu mai tutonu o le tangata lai tutonu o le nganga lai tutonu o low spirit pina lai tutonu o lana tu la fono le savali ai walk in spirit a e savali lai le nganga e fai mai le tuspa ia ona ele e faia leo tuinanauga o le tino fai upasuma le ono o te fai atu ia outou savavali I la le nganga ona le faia lea e outou o le tuinanau o le tino o a uma tuinanauga I le tino ele o fai mai e o ese e nofo a le ita I tutonu ia te oe fai mai o lai te e atu vaenga ia faasatauro la fai mai tala Paulo wa tusia Roma amen Roma lo na mata upe valu Roma e ono fe upe ono. Fa mele Roma e ono fe upe ono. Ua tātou I loa le nei mea na faasataroina faatasi maia lo tātou tangata tuai. The old man, ina ia faumatia ai le tino o le angasala, ina ia le toe faapolonga ina I tātou I le angasala. So, o lea wa ia te oe le anganga e te muli ai, e te tango I faapolonga lo tino ma faatonu lo tino, e le o toe faapeo wa faapolonga e lo tino lo wanganga ma lo mafaufau. Ne ai, o lea wa tai oe le anganga o lea tua, e le o tai ia oe ni mea alofa le anganga pa I o lai tai oe le alofa, tai oe le file muma le anganga o lea tua, e le wa le mea le lai su e nisi po le ale leo o lea tua. Le tua faafefeo na e tai te au faafefeo no o ilolo leo amene e leo malama I le to'atelo kirisiano ai o I le tusi le kalatia e te iloa ai le atua malona na atua pe tai ia te oe fai mai o le fua o le anganga o le alofa e te iloa o le atua o le alofa so o se mea I le alofa o le atua le na o lona leo le na po o le tai ala le na le atua e te muli le alofa o le mea le oli e te muli le oli o le file mu e a fai o le ono sai o le finangalo na o le atua o le ono sai mata alofa anga le lei o le fa maoni o le anga malu ma le lenga o ia o lea fina ngalo le na o le atua. Savali la mea la le na e ta o le tangata o lai savali le anganga mafaufau I mea ia. Amene. Mafaufau I vaenga ia e ta ia lau savalinga I luma o le atua. Amene. E ta ia lau savalinga I luma o le atua. Ia ma ta ia te o iona ala uma. Aua nei e tu ua le ngalue me le mana o le atua ia te oe. Walk in the spirit. Amen. Toi wha manatu na ia te oe malau savalinga. Savali le anganga, aua nei e toi savali le tangata tuai. Faasatauro le tangata tuai, mohona tuinanauga uma. Amen. La tātou ifo matalo. Le tua le mātou tamā, mātou te vi ia lava la wafio lo swafa le nei a fiafi. Whaafetai lo toi wha manatu ia te I mātou. Aua mātou te muli me alofa. Mātou te muli, ai o mātou muli le alofa. Ma le wha mahoni, ma le anga le lei, o lo fi le mu. Mātou te muli tamā I lo wanganga. Awa o whanau a la wafio, o le whanau a oelo mātou o tua. E ta ia I mātou e lo wanganga. Ia e toi wha manatu I lau whanau le nei a fiafi. O se lulu I le tino e sele I le me pala. A o se lulu I le anganga I sele I le ola e whaavavau. Wha manuia o e tamā ia te I la tau o le folaunga marsavalinga.
ia iai le anga le lei, iai le whaamaoni o oe lo mātou atua tai o iala uma, o mea uma, ia iai le taita inga la ua fio whaamanuina lau suafa, tu mawatu lau vi inga i mea uma, ono o Yesu Keriso o le mavala au atuai nei. Amene, ma amene, ma amene. Haleluia. Via le atua, whaamanuia le atua i lau Savavalinga, toi whaamanatu. Amene. Toi whaamanatu ia te oe lau Savavalinga. Savali i le anganga. Pauanga o Savali e whaamalia ina le atua, o le loto i le tino, o le oti lea. A e loto la i le anganga, e fio o le ola e whaavau. Muli le anganga o le atua. Whaamanuia le atua i lau Savavalinga le neiva yaso, ia iai le alofa, ia ma le pule whaasoa le atua e tai loutou soifua, ia ma loo nei ola e le nā fo i vai aso o le aso lua. Amen, tātou wheloa i le aso lua, a sau nei, i le itu lai valu, i tātou a onga tu spaia, a wane ngalo ia te oe tātou pai postari aso le vai aso, a veo se wha manu yanga i lau Savavalinga wha le nganga, ia mo te minei, manu te le ina, wha sau saunga, a si tātou batunu, wha aftai fo i mo i lātou o loo shehina le tātou prokalame, i lunga o tau timeline, a veo o tau ma wha manu yanga le tātou prokalame, wha manu ia tele le tua, ia wha peona anga le leile tua, so soani i la o tau folaunga mo te minei, i o Kevin Uluiva le nei, a lofa tele mo o tau, wha asoi fuaia,